Hey, abo, bo ta brinda enseñansa di un òf otro forma? Bo ta un maestro, dosente, mentor, coach òf kisas un mayor ku tambe lo kier sa mas enkuanto e abilidatnan di siglo bintiun? Wèl sigui mira e video aki pa haya sa mas. CDPC ta presentá e abilidatnan di siglo bintiun, e pakiko i e kiko. Pero promé laga mi introdusí mi tim i mi mes. Sentro pa Desaroyo Profeshonal Kontinuo, kòrtiku bisá CDPC, ta un departamento na ipa ku ta enkargá pa ofresé kontenido di rekapasitashon na tur maestro, dosente, ku ta duna lès den enseñansa na Aruba, kuminsando for di skol preparatorio te ku enseñansa superior. Mi persona tambe ta forma parti di e tim dinámiko aki. Mi nòmber ta Noemí Cruz i mi stèm lo bai guia boso dor di ful e presentashon. Ban kuminsá di biaha ku e kontenido. E promé pregunta ku nos ta bai eksplorá ta pakiko i kon a yega na e tan famoso abilidatnan di siglo bintiun. E ta bon pa sa ku na mundu tin diferente eksperto ku ta studia kiko ta e nesesidatnan di e generashon hopi yòn. Por ehèmpel, kua kualidatnan e generashon yòn mester por dominá pa por sobrebibí den e komunidat? Òf kua kualidatnan e generashon yòn mester tin pa ta eksitoso den e mundu laboral? Òf kua ta e abilidatnan fuerte ku e generashon yòn ta dominá? Òf ki tipo di trabou mester prepará e generashon yòn p'e i kua ta e mihó formanan pa hasi esaki? Di e forma aki a yega na diferente informashon i asta un distinshon entre diferente tipo di generashon. Asina por lesa riba internet tokante diferente tipo di generashon manera ku por mira aki bou. Nos mester wak e fechanan ku ta mará na kada tipo di generashon un poko fleksibel, meskos ku nos ta wak horoskoop por ehèmpel. E distinshon ta mas bien pa aksentuá e interes i modalidatnan di kada generashon. Ban mira awor kada un generashon un poko mas di serka. Builders ta e generashon ku a nase promé ku diesnuebe kuarenta i seis. Nan ta e tipo di persona ku ta gusta ta den kontrol i nan forma di guia ta dor di komandá. Nan forma di siña ta esun formal, pues klasikal frontal. Maestro ta na palabra, mucha ta skucha pa graba informashon pa despues por reprodusí. Baby boomers a nase entre diesnuebe kuarenta i seis ku diesnuebe sesenta i kuater. Nan ta e tipo di persona ku ta hopi mas direkto den nan forma di anda ku otro i ta mustra e kaminda ku e resto mester bai. Nan ta e tipo di persona ku ta gusta pensa dos tres biaha promé ku ehekutá kualkier aktividat i ta siña mihó si e enseñansa ta bon strukturá. Generashon X a nase entre diesnuebe sesenta i sinku ku diesnuebe setenta i nuebe. Nan ta e tipo di persona ku ta gusta koordiná. Nan ta tambe doers, pues ta e hende ku ta gusta lo práktiko. Nan forma di siña ta dor di partisipá. Generation Y a nase entre diesnuebe ochenta ku diesnuebe nobenta i kuater. Nan ta e tipo di persona ku ta gusta guia i ta stimulá òf motivá otro dor di enkurashá. Nan forma di siña ta dor di partisipá den aktividatnan ku ta mas interaktivo. Generation Z a nase entre diesnuebe nobenta i sinku ku 2009. Nan ta e tipo di lider ku ta presta nan poder òf konosementu na un otro pa asina e trabou por wòrdu hasí. Nan ta hopi bon den kolaborá i nan ta siña mihó ora ku tin un variashon den e forma ku enseñansa ta wòrdu ofresí. E último generashon te ku awo nos ta yama generashon alfa. E grupo aki a nase desde 2010 i su periodo ta terminá na 2024. Esaki ta e muchanan ku kier inspirá otro. Nan forma di guia ta dor di partisipá. Nan ta muchanan ku ke krea i nan forma di siña ta via e mundu virtual. Den kua kategoria òf bou di kua generashon abo ta kai? E grupo di investigadónan di McCrindle ta un di e gruponan ku a studia diferente tipo di generashon. A akumulá diferente informashon. Pa asina yega na traha e tabèl aki ku nos por wak un biaha mas pero awo den su totalidat. E generashonnan ku aktualmente ta dominá den nos sistema di enseñansa ta Generation Z i Generation Alpha. Pa haya sa mas tokante Gen Z i Gen Alpha, por buska riba internet òf keda pendiente di nos siguiente videonan ku pronto ta bai sali. Pa awo, nos ta lag'é te aki enkuanto Gen Z i Gen Alpha. Lokual ku sí nos kier yega na dje ta, kiko tur e investigashonnan i informashonnan ta bisa nos òf den ki direkshon nan ta hiba nos? Wèl, ban yam'é un liña di guia nashonal pa enseñansa. A base di e nesesidatnan i e puntonan fuerte di e generashon yòn a krea entre otro e kompetensianan popular ku nos ta yama The Twenty-First Century Skills. I asina nos ta yega na e di dos pregunta, Kiko e abilidatnan di siglo 21 ta enserá? E abilidatnan mas popular di siglo 21 ta e kuatro C'nan, Critical Thinking, Communication, Creativity i Collaboration. Si nos wak djis e kuatro abilidatnan aki por ripará ku ta eksaktamente lokual e generashon yòn mester desaroyá òf ta hustamente e nesesidat di e generashon yòn. Nos ta para ketu un ratu na e slide aki pa mira kada un sei mas di serka. Mi no ta bai mucho profundo, pero sí mi kier mustra e link ku tin entre abilidatnan di siglo 21 ku e tipo di generashon ku tin aktual den nos enseñansa. Ban kuminsá ku pensamentu krítiko. Nos por saka afó, a base di investigashonnan ku a wòrdu hasí na UK i na Argentina, ku gran mayoria di muchanan, hóbennan, ku ta pertenesé na e generashon Z tin, por ehèmpel, problema pa distinguí kiko ta informashon falso òf real riba medionan sosial. P'esei e ta importante pa nos muchanan bira eksperto riba e tereno di investigashon. Nan mes por buska pa sa si e informashon ku nan ta topa riba internet ta real òf falso. E abilidatnan di investigá ta entre otro buska informashon i òf deskubrí informashon. Mester por interpretá i analisá e informashon. Mester rasoná i konstruí argumentonan di peso, mester por resolvé problema, desaroyá pensamentu sistemátiko i komputarisá. Dentro di tur esaki mester por hasi preguntanan kardinal i krítiko pa asina filtra e informashon kada biaha. Ban awor na esei di komunikashon. Esei di komunikashon ta hopi importante mirando e echo ku e generashon yòn ta hopi tras di e aparato digital, kual ta hasi ku e kontakto humano, pues e konekshon ku otro, ta minimalisá. Muchanan mester haya èkstra guia pa sa kon ta kombersá optimalmente ora ku ta kara kara ku otro, por ehèmpel dor di hasi uso di kontakto di wowo, no interupí i skucha aktivamente. Pero ora ku ta yega na traha por ehèmpel na presentation skills por juist hasi bon uso di e konosimentu ku e generashon yòn aki tin pa loke ta trata aparatonan digital. Esaki ta e momento pa laga e muchanan bria stimulando pa traha por ehèmpel un presentashon den un PowerPoint, ku Google Slide òf ku Canva. Ban na esei di kreatividat. Esei di kreatividat ta pas ku e generashon yòn den su totalidat. Nan ta kreadornan natural ku ke traha na un forma mas efisiente i efektivo i yega na produktonan òf prosesonan ku tambe ta efisiente i efektivo. Pues, Pakiko no duna nan e hèrmèntnan pa logra esaki? Tin formanan didáktiko por ehèmpel ku ta sostené kreatividat den enseñansa. Pa menshoná djis un par, por buska informashon riba internet tokante entre otro Designathon i Design Thinking. E último C, e C di kolaborashon ta mes importante ku tur e otro Cnan. Esaki ta un abilidat hopi fuerte den generashon Z, pero tambe nesesario pa por yega na krea. Pues, lo ta hopi bon pa tin espasio pa formanan di traha ku ta enserá traha huntu, dus traha den grupo. Manera mi a bisa, nos no ta bai muchu profundo awo den kada C. E idea ta pa nos sera konosí ku nan i pa despues den un otro video sigui studia kada un C riba su mes. Lokual ku sí mi kier yega na dje ta, i pone énfasis riba dje, ku no ta solamente e kuatro C'nan ta e úniko abilidatnan di siglo bintiun. Manera mi a bisa anteriormente, nan ta esunnan mas popular òf mas famoso. Banda di e kuatro C'nan tin mas kompetensia ku e generashon yòn lo mester traha riba dje. Den e dokumento di SLO por haya un bista hopi mas kla i amplio enkuanto e abilidatnan di siglo bintiun. Djis pa mustra un link atrobe entre e generashon yòn i abilidatnan ku por mira riba e diagram di SLO, mi ta zoom in un rato den esun di regulashon propio, zelfregulering. E generashon di awo tin un selebro programá pa haya informashon dor di djis primi un boton. Tur lokual ku nan kier mira òf skucha nan por haya vap vap online. Esaki ta hasi ku nan no tin kustumber di warda pa lokual ku nan ta deseá, pues no tin muchu pasenshi. Nos mester sigur siña e generashon Z aki i Alfa kon pa regulá nan emoshonnan i mantené kompostura. Tira un bista den e dokumento aki. E ta un dokumento ku ta duna un idea unda e mucha lo mester ta den su desaroyo. E informashon den e dokumento ta partí den fase i ta akapará e grupo di mucha ku ta den skol preparatorio te ku e hóben den klas dos di EPB òf klas tres di un mavo, havo i vwo. E ta duna un bista hopi kla na unda e mucha òf hóben mester ta den su desaroyo ora ta yega na e abilidatnan di siglo bintiun. Pen binti trinta tambe ta mustra nos unda nos lo tin ku bai ku enseñansa. E dokumento aki a wòrdu kreá dor di diferente aktor manera NGO's, skolnan, studiantenan, e edukadornan ku ta laborá den nos sistema edukashonal. E plan aki ta splika kiko ta hasi den nos enseñansa ku e splikashon tambe pakiko ta hasi lokual ku ta hasi. Pen binti trinta ta señalá e desaroyonan ekonómiko, laboral, teknológiko, ambiental, sosial i kultural riba e nivelnan nashonal i internashonal pa asina hasi un mihó akoplashon ku edukashon. E dokumento aki ta un fuente di guia i inspirashon speshal pa esnan ku ta traha den e sistema edukashonal na Aruba. Pa studia e plan aki mas di serka, bai riba ea.w i download e dokumento. Di e forma aki nos a yega na final di e promé video tokante e abilidatnan di siglo bintiun. Kòrda, e promé video ta un introdukshon. E siguiente videonan lo sigui elaborá riba e tema aki. Lo bai para keto na kada un di e seinan i tambe lo para keto na e forma kon ta apliká e seinan den enseñansa. Si tin kualkier pregunta òf feedback, sinti liber na mail nos na nascholing at ipaaruba dòt com. Tambe por sigui nos via Facebook. Buska nos bou di e nòmber Sentro pa Desaroyo Profeshonal Kontinuo. Kòrda like nos page i sigui nos. Tambe por bai riba e website di ipa ku ta www punt ipaaruba dòt com i despues klik riba Profeshonalisering pa yega na mas informashon. Nos di CDPC ta spera ku despues di e video aki boso tin mas konosementu òf a haya mas klaridat. Keda pendiente pa mas informashon ku ta na kaminda. Danki pa boso atenshon i te ku un próksimo biaha.